Noż, gdzie ten Krzysiek? Pomyślmy. Puk, puk. Siema. O, ale mnie zaskoczyłeś. Ja po ten towar, który miałem przynieść. Mój przyjacielu, trafiłeś idealnie. Chodźmy. Wow, aż tyle tego jest? No to zamyślaj. Jak przecież masz tirę albo ciężarówkę, to chyba się zmieści, nie? Ciężarówkę się mówi. No dobra, ciężarówką, ale trzeba to załadować. To się zrobi. Tak myślisz? Tak myślę. No hop, kawał dobrej roboty, no hop. Teraz trzeba będzie to zawieźć, nie? No tak. Ale ty to zawiedziesz, ja spadam. O, gościu nie! Trudno, trzeba się zmierzyć z tym. Dum, dum. Że nie widział mnie? Że go nie widział? Teraz się przekona. No i już. Tup. Aha, jeszcze trzeba odebrać bagaże. Ciężkie, cholera, mówię.